We live, we learn, we grow together. Welcome to Gen Z Talk Timor-Leste. Hi beautiful people, amazing Genzers. Series esse podcast irane am narang advocacy month ka Hau Iha Storia. Iha nebe ita se celebra Hamutuk International Youth Day iha dia 12 de agosto. No ami se convida Genzers 9 tolu. Nebe maka they are doing an amazing work. Iha sirania comunidade. So, today our third episode, ami se koalia sobre Employment and Employability. No ami nia guest speaker se fahe ni historia no esperiensia relação ho Employment and Employability. Without further ado, let's get into this business, shall we? Hanesan tradisau, ami hakarak ami ni guest speaker introduce ita-nia. How do they like people to address ita-nia narang, ita-nia pronouns, no agora radau sir halo ela saida. So, Elvis, will give the floor to you. Okay, thank you guys. Ba Gen Z community na bemat include na how by advocacy month. So how niya narang Elvis no pronounce he no oras daw how service hanesang consultant by Difat o Australian Embassy niya programa ida nara Australian Awards Timor-Leste be how support by scholarship no mos by alumni niya actividades ida. Thank you. Let's get into our most serious part of this conversation. Hau ita-nia, amazing leader, amazing individual, and amazing youth. So, Elvis, ita-nia pergunta primeiro maka, what are some of the major challenges and barriers that you think young people face in accessing to employment opportunities here at Timor? So, in my point of view, lack of work experience na bemak dalabarag jovem sira enfrenta iha sira niya jornada at hetang kareira oportunidade serviço niya. Tamba iha employer sira na bema po hira sira announce vaga senior requirement or skill na bema sira precisa la match o jovem sira niya skill na bema sira ya. Então dalabarag jovem sira sira vai escola de sira la co envolve em atividade extracurricular ou volunteer internship na bema bele aumenta sira minha skill habilidade networking e na bema bele for valor basira e essa na jornada morisinha. Então ida makabel dia not enough work experience depois ida selutamos background education na bema la apropriado by her job na bema employer sira announce. Então ganhamos dele dificulta by her jovem sira. Por exemplo, ema iha employer ida nia loke vaga by her engineering na be ni nia jovem nerasi background by her finance nia ou by her economy. Então ladung mas então ganhamos sa hanesa questão problema. Yes, soren seluk no hanesan skill ou habilidade na bema jovem sira. Então, kabel sito betul na ba iha lack of experience, namos iha background education na bema la apropriado, namos iha skill ou habilidade na bema la mas o employer ninia job requirement na bema kia. Então, ganema dificulta baya jovem sira, hanesan challenge sira iha ba jovem sira Timor-Leste na bema oras da kasoro. No hapar amen tatal ia initiative ne relator ne bema fosai husi Ministério Finanças samuto ko se fope no serviço samuto ko ailo fosai kata ia Timor se hala pesquisa ne ia 2021 by ia pesquisa lei trabalho pesquisa konaba trabalho ninia nebe total hamutuk 12.7 thousand people na bema la acesso ba ida employment serviço. Então ida ne sa hanesam problema ida na bema kita tem que haremos kita tem que encourage malos jovens sira de avaliação preferente. Thank you. Thank you. Wow, that's a very huge number. And Seda,
laws on it. I mean, that's also one of the biggest issues na be maka ita Timor sedang agora na era enfrenta hela. No, interestingly, also mention Elvis, mention konaba, there one of the barriers na maka lacking of skills na, right? Mhm. Abilidade no skills sila na be maka la apar ho job requirements di mercado, right? So, in your opinion, Elvis, how can we actually bridge the gap between the skills young people possess and the skills demanded by the job market? And given the fact that almost our experiência e serviço, how do we reach that? Skills na bem maka jovens sila agora ia tiona ne, ho skills na bem maka require susi serviço ia mercado. I think one thing nemat upskilling, nemat adding aumenta tam experiência, aumenta skill para kita lebih nessa jovem based na experiência, while how seja voluntário internship. I don't want to be like stay in one place. I want to go out and explore because you na work demand mo para halina. Also, when you stay in one place, like monotonic happening, então buat na bema kita aprende happening. Like you don't want to go out from your comfort zone. Kita think sayo si na comfort zone, for ni ita bela aprende tam skills da selo. Idanya nisa one of the point na bema kita bela hatamba perguntas kung hindi klaro niya. Depois, itamos reskilling sila fali. When hindi ita aprende na, buat na bema kita hatene te ona, ita tem que buka atau aprende buat selo na bema dala para yung serviço niya ema halo. Então, ita tem que hatomang ato nakloke ba kritika na bema konstruktivo, na bema família, depois kita mas tem que halo analisa ba ita-nia, no? Halo avaliação ba ita-nia. Ina bema how ni strength sila, ina bema how niya force na mas kami fraqueza sila. Então, isso na vai ita bel dem how niya force matne. Então, a força ni dia kena, então a fraqueza matne. Então, how tem que a força litão fraqueza na bema kalia diusi onya networking na bema ko ema senior level sira ema yuwen sira atu ne obele melhora dia kita tamba iyo mundo on loro ne atu hetan serviço ne itala bele na metine que fatinga e só em selmos itamos bele utiliza social media platforms sira ou digital training sira ne bema para halingat. Por exemplo, ia bala ne bema exemplo ita bai que instituição media sira bele recomenda how kita training ida konaba management project management or project training ina bema ina ba ia resource para ne ita bele gani ba ita bele processo ina ba na ho senti dani buat tolo ne bema how bele dia ida ma kita tem que reskilling pula palo tambah buat ne bema reskilling ani ita labela que fatin labela tem sai mak da tempo na be ita tem que koko aprenda bot sel da be mak kind of like transition to the new things by her bot form room na be mak ita lahat depois when kita tene koko aprenda depois sorry seluk mak nasa na kuliah self evaluation abale sama ita-nia nomos digital training na bema available via internet sila. So, ganun na kabele kuliah na yan. Wow. Yes, I think a sentence importante si banghira ita koko atu muda husi seda makaitahatene ona koko atu upscale. That means you go on another level and try to learn another new things and don't limit yourself. See what you see Elvis oine la bele limita ita-nia ang hodi hela det het jana fating nebe agora daw ita hamrik ba koko atu po pasu ba oin bele pasu ba kotuk hakara politika aprende politika atau pila pali ba musika something like that, move your body. Anyways, so what do you think are the role of educational institution ga vocational training sira bele halo hodi enhance employability ba young people? Tip kami ngayon sira bele kaya politik kita na bema the main role na governo
Governo tem que criar plano político sira, mas sama engage com stakeholder, por exemplo, private sector, mas public sector sira, atu inclina jovens sira bahia, por exemplo, ia volunteer, internship, treinamento, nebe depois ou exchange learning nebe bele fulang lua, né bele aumenta sira minha experiência e sira CV, wahira sira iho oportunidade balu na bema iya então sira bela aplica pada usa sira minha experiência rasit na bema iya because nowadays serviço barato horinga na be wahira ita ia graduate ita lah experiência na bema adequado no la enough more enough atau kompete atau emang na bema maho background bema barat maskingnya lah education na bema ita dia nilai bachelor na bem betul experience também barang então ema hili lima tidak kali tidak experience barang então tem que loke na fatin nessa internship by private sector sira depois international organization agency nebema bele capacita jovem sira atau sira bele ganha experiência bara dia durante senya learning journey so dan ema kabela tete depois sira mas bele cria obil sira nia profesional kareira network no conhece dia kita mundo serviçonya nebema dalam barat wahiri tambah mundo serviçonya diferente tebe so vida baik-baik ya voluntariu. Thank you. Ausente, tidak mau mention konaba governo ia papel bot ne, mas how aceita 100% itu governo e papel bot los atu bele busca encoraja jovens ira participa ia serviço no participa ia labor market ina pema ka ia ita-nia sa tambah again national sira governo maka controla ka halo para kliu konaba politika publika sira de bema ka ia ita-nia então lisi public policy de bema iane beleng buscan ta a participação jovem nia ia labor market questão de mana Elvis será ia agora redang ne ia los buat tidak lipuang famoso los konaba entrepreneurship ka so menurut Elvis tweet Elvis ni anoing ne saida maka seda ita bele halo atau nene bele promove entrepreneurship ka self employment among young people hanesang saimos hanesang opção ida pasirania kareira. Okay, for me depende by any individual. Sila kal go with the self-employment or aneso ang karon shita na ba? Sila belaban ba mabe? First thing that sila tengki harema wajib sila tu loke serviço besar yang rasid ne. Sila tengki hare studio o analisa by situação hare lara. Hare like wahira, por exemplo, sila tu loke negócio rumah, basar negócio rumah. Então, sila tem que estudar dia dia fatin dan nene produtos harama valid produtos harama atrai ema baraku aku bola. Então, sila tem que analisa market survey lah ya, market survey apne sila bela ia hanoi bah plano atau design sila ni negócio ne depois sila mesti tem que foto risco nerasi sama karik ia plan A ne fail atau ia plan B ne sila bela kove fira kali depois sila mesti tem que ia inovativo kreativo inovatif por exemplo ia nyakar sai entrepreneurship então nia tem que mahal idea ne bema diferente itu ang hoy masih. Por exemplo, ini Timor-Leste ni dalam barat, foto exemplo da café,
café dalabara wanhira sekuda naran café wanhira ita ku naran café ita habai naran café ita sona him café ita hemos café na café nós galera agora ita reto na sound desan volvidos emania wanhira ema kuda hela naran café ema ku naran café depois sai fal produto na sai fal cappuccino sai fal Nescafé sai fila fali kecil kan nebe mat embolo dihang kreatif inovatif sama kalau inovação nebe mat dia bagi produk anta idane bele atrai ema atune bele hola bagi produk relasi depois how noi e sorin selmos governos tem que suporta para young people sila nebe mat karat loke negócio né like for investing ko ninia babai mediang osang bunga ne bemak minimo kodune bele halo circular orçamento vai resolver sila nini la bele 4% ne bema bot li wan hira jovem sa karat ba 40 ya banco o 40 empresa ya banco anta idane hanesan haktur hanoi papel importante que nós sebagai governo atau bele hari se hala sala ihe tina hire liba governo hala ona ho ninia porcento ne bema atau onde sira bolo nara crédito suave ya crédito suave dan bahwa se hala sala bahia individu ou tanto bahia grupo so jadi mah kau bele So I think Sarah Makhabelisita was Sarah Makoin Elvis Liang Maka. Don't be scared to take risks. Foti risco, no inova usi risco nebe maka imi fotina. And don't be afraid, period. Well, íamos pergunta sida how annoying tuir Elvis me annoying específico policy Sarah Maka ita governo ou maybe organização balo bele usa bele halo cria hodi suporta inisiativu sirane além de usi banco de hodi like policy usi banco nebe bele for less rates interest rates okay baik na ba turhan yan noy governos tem que engage ho nessa ela polia baik NGO lokal sila também NGO internasional sila tambah base na kami experience na bem Hau Iha urut ho serviço ho GZ Timor-Leste iha nebe ami fo ajuda ba ema ho deficiência sila atu loke sila ni business baik cafeteria sempre loke boba loke depois sida desenvolve sini skill nebe mak sira ia antam idane hanoi passo importante ida nebe mak governo ho agência sira nebe mak começa a mas que dalabara ia to ia clara balum consegue sucesso balum laia tambah falta de monitoring ini ba então iremos nessa challenge ida nebe mak tanya na sound so maybe durahnya noi NGO sira nomos ema companhia sira mos bele ajuda ba jovem sira sama bele hausilnya bisa bisnis ou criasilnya serviço rasip atau bela ajuda ba jovem sira ou engagement so ema sira nebe mak sucesso que ona criasilnya bisnis na rasip ou silnya negócio na rasip atau bele fofila vale mentor ba sira profile guideline like provide training or provide digital training, digital skill by sira tambah mundur lorone itu apa sira yang haliga itu. Those who are interested make a Zoom call. Depois se não interessa bela ruana tama dalam barak wengira atu hal buat rumah dia bahan ne ita setan sertifikat wala nemak femba tapi se wengira ita open for public
ema deve me interessa então minha cara aprender. So ita nema kawel. Thank you. Wow. Thank you, Elvis. I mean, it's very detailed, see, very detailed observation. Usi o video hare konaba sira la osit governo ini papel, mas be agência internacional sira ni papel mo atunune bele, ajuda o governo pode bele identifica ema sira na be maka really precisa de uma ita-nia ajuda sa video sira grupo marginalizado sira atau em Elvis diang ne ela hoje então pergunta galera se lá então itu bela langsung bana audience ni question. I think like that's it. Okay, Elvis. Okay. Ami pun ada dengan halo sesaung ide Instagram page. Ami usu ami ni Gen Z ni audience satu shoot us questions. No ami hili question ide antara tente walu siada. Ami hili ide. Dan questionnya hanesane. Does the minimum wage in Timor affect the employment rate or unemployment rate in any way? ¿Será que, será que minimum wage de Timor ne afecta número unemployment de Timor? Based on my opinion, I would say like 50-50. 50-50, yeah. Okay. Because some people are Don't be too diplomatic. Okay. Some people run for money. Go ahead. Yeah. Depend on individual, right? Because some people run for money. Some people run for work. Like even however also vamos as long niebel sustenta how niebel nene então they go for it. But some people like how here like I hold my bachelor, I hold my master. What's the point? Like I go to that position. Então like that's in that case kita bilang thank you be realistic ya tambah how ni esperiensia how ni background how durante ya sekolah barbarat how fair ulung barbarat maybe what's the point still how insane so depend on by individuality dia how for exemplo balung ni bema how bela share ni iha malu balung ni bema hira aplica by seasonal worker. Like seasonal worker, they go there, they have a good money, they earn good money. But once waiting for the selection, sila mas aplica bahe baga sila. Sila mas aplica baga balong employer di Timor sila kosai. And then at the same time, sernyanara saya dalida ida ia sepopenya ida most ida organisasi referendum. Então, they prefer go with the organisasi bema loke bagan. Então, I would say like they are not run for the money, after money. They are not run after money, but they are run for work ni, bas service ni. Tambah ia balun run after money. Ia balun lah. So in that case, how will it be like 50-50? Depend. But okay, tambah advokasi, tambah kita ni series tidak nenek kuliah mau sobre Hau Iha Storia. So I wanna know about you. Do you go for money or do you go for experience? What about you? Okay, in my case, I run for experience because how my really ground lah, how nia kareira serne esperiensia voluntariu fulang tina nida hobalung antang penghira esperiensia ninia penghira hagu kareira ninia otenki run for experience right ola bere yang how tenki balance service dan misil how dia ema trata how dia like based on my experience how
antes nih voluntário ia fatin depois open to kritik ya. Nah kalau kita kritik sih lah, lebih emang konstruktif. Então kita nih ajuda tegas tahu atau develop how nia kareira. Depois ia neba wahira emang kritik nih ia komunikação né, vai em comunicação é uma crítica é uma polia né, kita label like sensitive kita. When it comes to communication, don't bring it to personal. Kung hira yung kuliah ita, in terms service niya ni, label ODM, nabi hate the things, hate the world, label hate the person. So, ito na yung makawaprende durante ihaw niya volunteer sa niya. So, don't bring it to personal. Label lori toya keman niya orang niya na balay. Maybe just hate the war, hate the teams. Por exemplo, kita nentolo Ricardo na the teams. Então, how ela amro comunicação. Imagine Ricardo ne nilaus ema de ni ne sasana. Então, how ela conversação ni ne comunicação ni ne ma Ricardo. Então, mahira amro ela comunica, maybe exemplo, amro ni ego ne lahang malu. Então, atau foto decisão rumah ni ladum kona malo. Então, a discussão back and forth, pois ikus mai ulung maliri, amrua hate na dari Ricardo ne, amrua hate na the things, amrua la hate by bring it to personal. So the name of how esperiensia. So I will say like I run for experience, how kalai by experiensia. Depois when hero on experiensia na label like staying there like for 4 years, 5 years. I mean, ita jovem tem que go out, explore new things. At mune, ita skill na bebara. Kan sa wani pergunta se primeiro, segundo linha. Ita tem que upskilling, ita tem que reskilling, ita tem que explore new things, oportunidades sila na bem aqui. Então, my own experiência, how saya itu sepatu dia. Dan memang kau boleh share. So, depois on experiência na bem barat di zona. Então, you're not run for money, but money run to. I love that. And that's our period. Mic drop. End of story. Mic drop. Yeah. No, sorry. We end this discussion. Elvis ate. You ate Elvis. Thank you. Yeah, hasente sa serama ka hawakara kat photo si Elvis. Oh my God, you're so inspiring. I'm pretty sure Emma sila nebe agora down grona ita-nia daralia, ita-nia little small talk and then hasente they are taking a lot from like how individually I'm taking so much from you. And one thing Hansa, I would also wanted to add is that maybe if you're on a starting point of your career or like ita point graduate or you're still a young person, let's talk in the context of like Gen Z young people hanesang ita koko tu buka esperiensia barak dio and don't run for money. Ita mos like we do recognize, I'm pretty sure Elvis mos atene employment like ita-nia minimum wage ni is not enough it's not enough ba ita atu sustenta ita-nia basic necessities. However, if you have the opportunities and the chance, go for the experience. As Elvis say, when you have the experience, money run for you. Period. That's exactly. It's happened to me. I feel it now. Losa Elvis, asa maksudnya it's very mature of you sir. Pengira kalau dia kan sana tambah many young people, especially as ita-nia Gen Z ne, dia hareba sa and it's a work-life balance ka social life, work social life balance. Kasi halo ita sometimes ita questioning, será que tidak enough ka like halo this kind of tidak much amount of money ne enough ka like but like the thing is experiences matters pengira experience ne be maka anesa board no parang ne asira ne osam se tuirosa ne like that is so Hanesa topik na bema kuliah konaba employment na most
employability ya. So, employment oleh serviço não, oleh oportunidade a serviço. Agora, pensama apa hetang tidak employability né? Mereka employability kan dia né sang atributo like one package né bem mak oleh. It's include your skill, your punya mentalidade, punya habilidade sira. No botou tu né bem mak punya experience no botou né bem mak dia então mahir oh iya ona anda obel hetang exception no onsa atu hetang like full package of benenenya ni makan oh iya harus kuliah includes internship volunteer community service experience extracurricular activities dan ya sudah kayak so ya punya karya depois one thing that how karak arnak while learn punya karya sana stay humble, la very like too much over la very like yang khawatir betul na like try to put your ego down koko atu rona ema koko atu idane how prende ia carreira tanto ia organização boa tira ita serviço ema boa tira ita exemplo assim ita se aprende ela mas kita tenona koko atu rona ema koko atu la bella underestimate ema like onia be how to say onia ego ni put down dia try to be humble koko rona ema koko halpir depois like decision making ne la bella onia rasi thank you my collective la bella my individual so ita nema kabel share by Okay, so that ends our Q&A and answer from our audience. There are also a few questions. Nebe, we'll probably send it over to you, depois usu your point of view, so we can, ne parami bele fomos ba, sira nebe usu perguntas di usi ita-nia page. Tamba ita iha tempo nebe magbarak. I'm pretty sure like not everybody likes to like listen to people just talking on the screen. So we'll put that on our Gen Z Instagram page. Ne para, you felt heard by the question that you're asking. So we end that audience Q&A here, and let's move on to our next session. Game time. Okay, game time. Okay. Okay, so Elvis, game ini ne ami bolo nara rapid question. Game ne osire Elvis yende yes or no by statement like either betul lima ne indah ne. Okay. Idane allows perguntas nanti mau personal kok. Perguntas general kok. Okay. It's going to be surprising. So it's going to be surprising. Maybe prepare mental. It's a bit hot, it's a bit spicy, but it's only a yes or a no. There's no maybe. We're not doing any diplomatic thing here, no 50-50. We're saying a yes or a no, and that's it, end. Got it? Okay. And then no explanation. No explanation. Okay. Ready, Elvis? Thumbs up? Yeah. Okay. Yeah. Statement pertama. Salário mínimo e Timor-Leste tem que hasai. Yes. Second statement. Serviço la ia tanpa jovem baru pay. Yes. Statement terceiro. Hau serviço tamba osa. No. Fourth statement. Nepotismo ka familiarismo segura si Timor-Leste. Yes. And last statement. English hanesan critério básico pode hetan serviço. No. And that ends our game. Thank you. Okay. Okay, Elvis. Any last message before we end our talk today? Okay, hanya mensagem bagi sila bamalu pun saya sini Timor-nya. Koko atau saya jovem lebih aktivo,
labele sai jovem lema monotone private. Exemplo, se ini horas da fim halau ini sekolah ya secundário ou universidade, ini koko atu pahinnya tempo incline minha halau atividade sira. Keep yourself busy, hornya deleganya experiensia sira. Video networking, aprende, também mediante trabalho que mediante aprende né leia ninia né, koko aprende na fati. No lebele senti ana kata kawaten betul. Lebele kita tem que aprender o sinal, né? Aprende bama o sinal. Aprende se é selo betul. Depois tem que bukan apa tem explore new things. Bahia buat nebe dia korne ihe futuro mai imi sei kudu ni sai damat ini kuda ada apa orang ini. So dan memang kau karat obat sih sekarang ini tidak happy. No, yeah, finger cross by ini nomos by ita hot. Memang harus tahu dia dalam atsawa the position that we dream of. And that conclude our talk. Give a round of applause, everybody, to Elvis. Elvis, that's so. Thank you. Honestly, that's so. I mean, only last message is so inspiring, though. I mean, Seda, Hanesa, only audience stay humble. The place keep exploring. I feel like that's something that everybody can relate to. But don't put yourself like in a box. That's also something that is, biasanya society. Oh, you need to, attain a certain age, and then you need to do this or accomplish this or reach this. But no, there is no like such a thing of this. Or thinking reach a certain age. No, keep exploring. It's okay. It's normal. Yeah, it's part of the. No, last but not least, like babele senti niya koko niya compete with yourself. Love that. Forsake how na ba untuk orang gitu. Kalau mengira kita si ita-nia yang masih kita saya sang compete yang tahun tidak nih sila si grudges. Negative, huh? Toxic. Yeah, you are your own competition, period. Yeah, you're in your own path. Yeah, be the competition of your own potential, period, Elvis. Yes. Okay. Anyways, thank you so much, Elvis, for your time. We appreciate you so much. Okay, well, that concludes our talk today. We've concluded it for 10,000 times. Thank you for your time, Elvis. And don't forget to follow us on all our social media platforms. We have our Instagram, YouTube, Facebook, and soon to be TikTok. Stay tuned at Gen Z Talk Timor-Leste. Até logo, guys. Bye. Also, don't forget to follow Elvis as well. We're going to put Elvis in the social description box. Right, bye everyone. See you in the next episode.